bene ar la sfora yn ymwyl llwyn yn eistau. Fi gliwn caniadell eisellon gan wran wraith fwy'n serchocaf ar fwyalch lwys hawdd garaf. Yn canu'r af, lais braf mewn bron ar oedd yr adar mwyn lan a'r ganger cod yn gyngan wedi hedfan dros ei nith a'r neb a glywsau'r coge mor bencau fferaidd bynciau gymaint yr bor ei bar a byth. Mynneswn at yr eos un hygar mewn llwyn agos. Yw cheisio yn feind los y latau fwy i fynd trwy'r drysoch droso a dwedyd wrth ail deudo. Fy mod i'n cirio mawr i'n cwyn gwywenydd golni aned i'n gwared o'n ceith i wed, ond a'i luned wenod los, a honno eill fy helpu. Liw'r manod betain mynnu, a man o hynnechu, bydd anno. Thank you.